sana doya doya içeceğin kutlu kanı verecek. Vereceğim. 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 Noyan. Hayırdır kardeş? Ya kardeşler, akşam kız istemeye giderken ne giyeceğime karar veremedim de acaba bunu mu giyeyim bunu mu giyeyim? Ula oldu olacak zırhını vereyim onu da giy. Kardeş, cenge gitmiyorsun ya. Temiz temiz giyin yeter. Ha? Ya bu aşk dedikleri şey ne acayip bir şeymiş. Aha Siperal kardeş. Allame Cihan konuşmaya başladı gene. Ah kardeş. Doğan kardeşime baktıkça derim ki